kosi akansie bi e wo Africa so ye nyina ye to ne die ye half con na je say Ghana ye de na wo bia na o trend pa sofo no e dos na so na wo bia na o trend e ye sofo ana say prophet fire oja na wo bia e kan nsem na ye de no no so e tu bi ma no no so de nkom hye ne ba na je say ye fire oja na ne din e kwa echi papa we na ye papa Kwaku Bonsam wanyini sinem ne de o ye Bonsam kra me papa no na je say papa Kwaku Bonsam say sa ba mu aketekete bi na wono nam social media so e hye nkom ka no wo ye no akasesem wo kan sem akase no no kra da be ne wo na won kana no nten na nyame na akase ya kire me enda se ne ya kasa kire me se ne ya kasa fire woja wo boa nyankopon kasa nchiro bia wo bo timbek kan sem na sebe ejimi sam nko a na wodi wo social media no so a ene wa so dem a jakra na kan wa no tum na jasa panin sem na wo ye no we na prophet fire woja ti ono so ekọ interview bi e one of the radio station so ene ye bisa ne se what ne a Kwaku Bonsam aka o se wate pa ne ye hwehwe mu pa anka akonfo kra de se wo ye sofo na wo be kana won fiu na so ye konfo na wo be kana na nyankopon ka se won twa ntokwa no so a won twa ne ye hwe mu pa Kwaku Bonsam ono fire oja no ne nana anase so wo jimi kra fire oja se wo be ma Kwaku Bonsam abebo konka na se boys na ebo konka no ba kon ejai ekonti se Kwaku Bonsam anjan life ama no na so wo be twa na da pa de wono so wono ne besi so achia yampa fire oja enum nsema wode ma yenkoti mra me wo kamea me kasa o me nkasa me mo pa me enyo bibi nyo hwe bet me nso me mpa ya metimi abo kukuom de atia wo nsa me yesofo me botia o me de no ana wo de wa fefa Kwaku Bonsam so mon ka che Kwaku Bonsam so ye me nana nkanso wa mon ka che se me se o ye me nana nkanso wa me no afei safe ni agba Africa Cup na we na wo obi abe kama sama sasa Bonsam so be kan Nyankopon enipa ho asem wo Kwaku Bonsam oya me nana nkanso wa e osunsun ono wa wonim o me ne den me den no opa Sam na back bi me kama asem me nye ne Ghana ase yenkwa o den Kwaku Bonsam me say one smart TV sa boy na first smart TV on the kwa ni interview wo me ni asem o frame 24 hours me interview a utimi bana me ne waye Kwaku Bonsam sa wo den ni mi a say enye unua ne me nya o hwe ne me na Kwaku Bonsam yeje me now Kwaku Bonsam will give you that audacity to speak against men of God to me be na wo akase che Nyankopon nipa opani me se me ne no me den no on sam la bonte me kama asem biem e di say there what draw battle line no say opa me osofo kam ya me mfi wo ewia osofo kam ya me mfi but o comfort o kam ya me ne wo ya e di say yenko Ghana ha wow on try na on hwade me ne yenko ha odi matemedi ni bi o sole sunsun me sole sunsun o strike me strike ana oni kobo Kwaku Bonsam ni o te se nsuo na amenum gumeyam wow anye bi asofo empanimfo bi afrew ene wakasa se twaso anampo wa sori empanimfo afrew ene wo adiscuss sanse papa frem se me ntwaso masolefo empanimfo afrem se me ntwaso asofo akuku dam empanimfo me bompa ya mo mu na se me ntwaso na de no ntwaso enipa beka se me ntwaso be nyame ka se me ntwaso wa me ntwaso nti Nyankopon pese o kontokwa na se me se first in come some didi matem no silence na ma mpa ya ma Black Stars no omuni na ka se ma me ma live bi me ka se yo me da hwa na nyame ka se ko na me san ba live wow yeah me buade pa papa ye ko bi buade wasa ase so ba ko amea me buade me bu ni pa kwala me bu no utumi fo amefa me mfa ho bet asem bia be ka se me bia no o ka che me wi na nyame se me nya Acts chapter 5:29 Bible say twase tie Nyankopon ni sin nipa nyame se me kasa hey me da se se o je bre twen me makra